Azul i kunwi i d-yettabaɛen la vidéo-agi. Aql-aɣ deg wussan imuras, deg wussan n westeɛfu. Kul yiwen amek yesɛedday ussan-agi n les vacances. Wa ad iruḥ ar udrar, wa lebḥer, wa domino, wa leqraya. I wid iḥemmlen leqraya, ad wen-id-propoziɣ yiwen n uḍris d amecṭuḥ. أشهر العلماء في التاريخ، عبقري القرن العشرين، Alfred Nobel. Nernu ad d-nawi ameslay wezzil ɣef Ɛebderrezzaq Kerneḥ, amyaru atanzani i yewwin le prix Nobel i tsekla i 2021. Ɣef tektabt-agi umi isemma Lfirdaws, Ɛebderrezzaq Kerneḥ, yekteb-itt s tenglizit, isemma-yas Paradis. Tzemrem ad tt-id-téléchargim PDF. Ad nernu ad d-nawi ameslay d awezzlan ɣef Alfred Nobel. Alfred Nobel d taḥkayt n warraz imechuren i ddunit, arraz n Nobel i lehna i ddunit. Prix Nobel. Alfred Nobel d taḥkayt n dynamite. Anwa-t Alfred Nobel? Anda iɛac? Anda yeɣra? D acu yexdem i tudert-is? Amusnaw Alfred Nobel ilul-d ass n 21 octobre 1833 i Stockholm. Stockholm d tamaneɣt n tgelda n la Suède. Gar snat tacciwin, Stockholm akka tura, deg-s i yesruɣ yiwen d aɛiraqi, iruḥ ar dinna, yesruɣ Leqran, Leqran Lkarim. Ad nuɣal ar Nobel. Tawacult n Nobel truḥ ar Rrus. Exact ar temdint n Saint-Pétersbourg. Saint-Pétersbourg. Amusnaw Alfred Nobel yeɣra tarusit, tarumit, talmanit, tanglizit. Si temẓi-s, Alfred Nobel iḥemmel mliḥ lkimya, la chimie. Si temẓi-s, Alfred Nobel, nnan-d kra n wid i d-yuran fell-as, yesɛa une forte tendance vers la chimie. Asmi yewweḍ 17 sna usi ar 18 sna, iruḥ ar Marikan. Yexdem ar umusnaw ameqqran, mmi-s n tmurt-is, mmi-s n la Suède, umi qqaren Ericsson. Ericsson, mbeɛd yexdem yiwet la société, deg useggas 1876. Ericsson mazal tmechur ar ass-a. Baba-s n Alfred Nobel akked wayetma-s, asmi yella Nobel, Alfred Nobel i Marikan, nutni mazal-iten i Rrus. Baba-s n Alfred Nobel ixeddem dinna les explosifs i lɛesker n Rrus. Rrus i lweqt-agi tekcem deg yiwen n ṭṭrad gar-as akked Tturk. Ṭṭrad-agi mechur deg umezruy, isem-is la guerre de Crimée. La guerre de Crimée, ḥerb Lqirem, tettekki deg-s ula d Tunes, Maṣer. Fransa akked l'Angleterre beddent ar yidis n Tturk. Walakin umbeɛd dewrent fell-as. Ayagi ameslay nniḍen. Rrus texser ṭṭrad-agi deg useggas 1854. Iserdasen n Rrus ḥebsen lxedma akked baba-s n Alfred Nobel, ayen yeǧǧan tawacult n Alfred Nobel ad uɣal ar tmurt-is, la Suède. Baba-s n Alfred Nobel ikemmel lxedma akked iserdasen n tmurt-is, la Suède, deg unnar-agi n les explosifs. Alfred Nobel, aqcic-agi, ilemẓi-agi, ikemmel amecwar i d-iwwi baba-s, yesnulfa-d le détonateur. Ayagi ger useggas 1859 ar 1863. Ilemẓi Alfred Nobel yexdem lluzin amezwaru deg umezruy n les détonateurs di Lalman, mačči di la Suède. Mbeɛd, yexdem lluzinat nniḍen deg waṭas n tmura n ddunit, i l'Europe, i Marikan. Alfred Nobel yuɣal d amerkanti ameqqran n ddunit. Dynamite i d-yesnulfa Alfred Nobel, yesnulfa-tt-id i lxir, i lxir n l'humanité. Walakin imdanen uɣalen sseqdacen-tt i ccer. Neqqen yis imdanen, tthuddun yis timura. Yiwen udɣad n dynamite, yiwen udɣad n dynamite ad yesṭerḍeq axxam d imezdaɣ-ines. Deg useggas 1866, Marikan akked l'Angleterre, la Grande-Bretagne, fkan i Alfred Nobel le brevet n usnulfu n dynamite. Lluzinat n dynamite i yexdem Alfred Nobel meqqin di tmura n ddunit am treɣlin. Ɛeddan 90 n lluzinat neɣ 90 n temdinin deg yexdem lluzinat. Lmedxul yettruḥu ar lǧib n Alfred Nobel. Alfred Nobel, am akka d-nniɣ, yuɣal d amerkanti gar imerkantiyen n ddunit. Isallen n lexsarat swayes i d-tgellu dynamite bdan ttemmɣen i ddunit. Lexsara tamezwarut tebda-d s uṭerḍeq n laboratoire n Alfred Nobel i yexdem i Stockholm. Tamurt n Stockholm, asmi yeṭṭerḍeq laboratoire-agi, asmi yeṭṭerḍeq laboratoire-agi, temdint n Stockholm, i tmaneɣt n la Suède, yegla-d s lmut n gma-s akked rebɛa ilemẓiyen nniḍen. Tamurt n la Suède tumer-it akken ad yessufeɣ laboratoire-agi di Stockholm. Amek i yexdem Alfred Nobel? Yessufeɣ laboratoire-nni, yexdem-it di lbabur. Mazal lexbarat la d-ttawḍen ɣef lexsarat n dynamite. I tmurt n Panama, ṭṭerḍqen isendyaq n dynamite, glan s lmut n 90 n yemdanen. Yiwen n lbabur iɛebba dynamite, yeṭṭerḍeq. Aṭerḍeq-agi yegla-d s lmut n 60 n yemdanen nniḍen. Lexbar nniḍen iqqar 30 isendyaq n dynamite ṭṭerḍqen i lport n San Francisco. Lport ihudd merra. Isallen am wigi ttawin iḍes ɣef Alfred Nobel. Iḥuss d netta i d responsable, d netta i d ssebba n twaɣiyin-agi. Tawaɣit tameqqrant, tawaɣit tameqqrant, asmi bdan ssexdamen dynamite i ṭṭrad. Yuɣal amdan ad yesṭerḍeq gma-s amdan. Akka, ayen i d-yesnulfa Alfred Nobel yuɣal yuɣ abrid n ccer. Dynamite s dynamite-agi, abrid, Alfred Nobel, am akka d-nniɣ, yuɣal d amerkanti ameqqran gar imerkantiyen n ddunit. Walakin Alfred Nobel, malgré ayen yekseb di ddunit, iɛac célibataire. Yettruḥu i tmurt ar tayeḍ, armi s-semman Alfred Nobel le plus riche vagabond du monde. Deg useggas 1888, Alfred Nobel yuɣ-it lḥal i Fransa. Yiwen n wayetma-s yemmut i temdint n Cannes. Tamdint n Cannes, am akken neḥṣa kamel, mechuret s lfestival n Cannes. Les journalistes iɣaden d Alfred Nobel i yemmuten, ketben-d: "Ttajer n lmut yemmut." Nobel, le marchand de la mort, est mort. Asmi yeɣra Nobel ayagi, lḥayat-is tbeddel ar 180 daraǧa. 180 degrés. Ayagi i d-uran les journalistes, yejreḥ ul-is, yewwi fell-as iḍes. Iqqar, ziɣ akka ara heddren fell-as mi ara mmteɣ. Ad yi-d-ttadren yemdanen i ccer. Awah, ilaq ad ǧǧeɣ ayen swayes ara yi-d-ttadren leǧnas s lxir, ayen swayes ara yi-d-ttader l'humanité deg wayen lɛali. Ass n 27 novembre 1895, yeɛni aseggas qbel lmut-is, iweṣṣa akken ad xedmen arraz, ad semmin arraz Nobel n lehna, prix Nobel. Tlata warrazen imezwura ad ttwafken i imusnawen deg unnar physique, chimie, physiologie u médecine. Arraz wis rebɛa deg wannar n tsekla, mbeɛd ad nehder fell-as cwiya. Arraz wis xemsa deg wannar n la paix, lehna i ddunit kamel, ad yettwafk ya i yiwen, ya i terbaɛt. Ad nextem ameslay-nneɣ ɣef arraz Nobel n tsekla i yewwi s l'ilindi 2021, amyaru atanzani umi qqaren Ɛebderrezzaq Gernah. Nehder-d fell-as zgelli, ɣef unugl-ines, neɣ ɣef tektabt-ines, ɣef uḍris-ines umi isemma Lǧennet, Paradis. Yura-t s tenglizit. Yettwasuqel ar waṭas n tutlayin n ddunit. Nessaram ad yettwasuqel ar tmaziɣt. Wid iḥemmlen leqraya zemren ad ɣren s trumit, neɣ s taɛrabt, neɣ s tenglizit, ad ɣren ungal-agi s PDF. Yiwwas, ma yebɣa Rebbi, ad nawi ameslay ɣef le roman-agi, Paradis, le romancier tanzanien Abderrazak Gurnah. Tagi d taqsiṭ umusnaw n Alfred Nobel, tagi d taqsiṭ n ddinamit, tagi d taqsiṭ n warraz n Nobel. Ncallah ad d-yas wass ad nwali yiwen n warraw n Ǧerǧer yewwi arraz Nobel. Init-d amin. Tanemmirt, qqimet di lehna d talwit. Wassalamu ɛlikum.